Ko hono mahuʻinga ʻoku hulu he makapula koloa. Ko e matamata lelei, ko e meʻa ʻikai ala falala ki ai. Ko e hoihoi fufua, ko e meʻa hāhāmolofia. Ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālōʻia. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hū atu mo punou, mo fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona. Ke fakamolemole ʻo ʻomi ha ivi mo ha kelesi. Pea ke hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni ki homau loto mo e laumālie, ke mau fakafeangai ki he ʻAfiona ʻi laumālie mo moʻoni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Tuʻi koe ʻo taimi pea ko e Tuʻi koe ʻo ʻitāniti. Kamataʻanga naʻa ke ngaohi ʻa e ʻunivēsi ko eni. Pea fakaʻosi ʻaki hoʻo ngaohi kimautolu mei he efu ʻo e kelekele, pea hō ho mānava moʻui pea mau moʻui ai. Pea fakafetaʻi ai homau laumālie, homau tūʻuta moʻui ki he Sāpate ua ʻo e nimaʻi māhina. ʻOku mau kei ʻinasi he tāpuaki ko ia ʻo e moʻui, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau punou pea mo e loto fakafetaʻi, pea mo e loto fiefia houngaʻia ʻi he ʻofa fakaʻitāniti ʻa e ʻAfiona, neongo ko e kau angahala kimautolu. Ka ʻoku mau punou ʻo kole fakamolemole atu, ʻAlā Tamai, ka ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Pea tuku ke hifo pē ho Laumālie ʻo tataki kimautolu ʻi he maʻunga kelesi pea mo e houa malanga ʻo e Sāpate ko eni, ka ʻoku mau fakamanatu ai pea mau fakalāngilangiʻi ai ʻa ʻemau ngaahi faʻē fakaemāmani. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fakafou mai ʻiate kinautolu, pea mau hoko ai ʻo fefine pea mo tangata ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea tuku ke mau hūfanga pē ʻemau lotu ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻene pekia pea toetuʻu, ka mau moʻui ai. Fakafetaʻi ʻemau aʻusia ʻa e māhina foʻou ko eni mo hono kaveinga, tuku pē ke tataki kimautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea moʻoni pē ʻOtua, ʻemau tuku atu ke tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e fuʻu COVID-19 ʻoku mau fononga ai. ʻA e faingataʻa ko e mahaki fakaʻauha, kuo ne uesia kimautolu pea mo ʻemau feohi kae ʻumaʻā ʻa e hala fononga ʻoku mau ʻi ai. ʻO ʻikai ʻiate kimautolu pē ʻi he feituʻu ko eni pe ko ʻAmelika ni, ka kuo hoko ʻo kāpui ʻa māmani kotoa. Pea ʻoku mau kei fononga pē ʻi he poʻuli ko ia, kae fakafetaʻi ko Sīsū kuo toetuʻu. Pea ulo mai ʻa ʻene maama ke ne huluhulu kimautolu, ke mau kei ʻilo fakapapau pē ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. Pea ke mau kei fai pē ʻemau lotu mo ʻemau hū, he ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea moʻoni pē ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni: ʻOua naʻa puputuʻu pe mou lotomoʻua homou moʻui, ka mau tui pē ki he ʻAfiona, ko ʻemau Tamai ʻofa. Pea mau tui kia Sīsū, kuo ne toetuʻu mei he pekia, fakamolemoleʻi ai ʻemau ngaahi angahala, pea fai ai ʻemau fakatuʻamelie ʻi he hala fononga. Mau fakafetaʻi ko e Sāpate ko eni, ʻoku mau fakaʻilonga ʻi he ngaahi falelotu ʻo haʻa Kalisitiane ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi faʻē fita. Pea ʻoku mau kole pē ʻOtua ke fai tāpuekina siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻo Nōuti. Kuo hoko ʻenau moʻui ko e ngaahi uaifi ʻofeina ki he ngaahi husepāniti. Pea moʻoni ʻa e tala ʻa e poto, ko e uaifi fita, ʻoku mahulu atu ia ʻi he maka kula koloa kotoa pē. Pea ʻoku tuʻu ʻa e fānau ʻo fai hono fakamālōʻia, pea pehē ki he ngaahi husepāniti ʻenau fakafetaʻia. Pea neongo ko e hoihoifua, pea mo e matamatalelei, ʻoku ʻauha, pea ʻosi, pea hahamolofia, ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko hono pale pē eni, ke mau fakamālōʻia, pea ke mau fakafetaʻia ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi faʻē fita ʻo Nōuti. Pea pehē pē ki he ngaahi faʻē fita ʻoku nau kau fakataha mai he ʻaho ko eni. ʻE kau fakataha pea mo tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. He fakamālōʻia ʻi he loto houngaʻia pea mo e ʻofa. Ka ʻoku mau toe hapai atu pē kimautolu ʻe ʻOtua, ke hifo ho Laumālie ʻo fai tāpuekina kimautolu. ʻI he fatongia malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e folofola, ʻa e hiva, ʻa e lotu. Ko e hā pē ʻOtua haʻamau ngāue ʻe fakahoko he ʻaho ko eni, ke mau fai ʻaki he moʻoni pea mo e totonu. He ko e tala fakapalōmesi, ko ʻemau fononga ʻoku fai ʻi taimi, ko e nofo muli pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻapi kuo ke ʻalu ʻo teuteu pea te ke toe foki mai, ʻo maʻu atu kimautolu ki ai. Ka ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai, ko ʻemau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Fai tāpuekina e tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā hono fale, ʻa e ongo sētuata mālōlō, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai kotoa pē. ʻEmau ngaahi faʻē ko e mataʻikoloa ia ʻe ʻOtua, mau tekaki ʻo hapai ki he ʻAfiona. Siʻemau fānau ha nonga, ha poto, ha maama, ha fiemālie, pea tuku ke nau kei ʻapasia talangofua. Pea pehē ki he ngaahi fāmili kotoa ʻo e siasi. Mau lotua atu homau community, kae ʻumaʻā siʻi kāinga Tonga kotoa pē ʻi he veli ni. Mau hanga atu ʻe ʻOtua kole fai tāpuekina kinautolu. Pehē ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku kei malangaʻi ʻa e kosipeli. Pea pehē ki he kau taki ʻe ʻOtua, fakasēpita ʻaki ʻa e faitotonu mo e faimoʻoni. Pea ulo mai ho maama ʻo fakamaamangia kinautolu. Mau manatua siʻi kakai kuo nau kau ʻi he tauhi ki he kau mahaki kuo faingataʻaʻia. ʻA kinautolu kuo uesia he mahaki fakaʻauha ni, ha nonga ha fiemālie. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili kuo mole ha taha pe ko ha kupu honau fāmili ki he faingataʻa ko eni pe ko ha faʻahinga faingataʻa pē ʻi he hala fononga. ʻEiki, mau kole ke hifo mai ʻa e nonga pea mo e Laumālie ʻa e ʻAfiona ke fakafiemālie ʻaki kinautolu. Pea ke mau ʻilo ʻe ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi ia kuo ke teuteu kimautolu ki ai. Ko e hala fononga ʻe ʻOtua, ko ʻemau fononga pē mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko, ka ko e taimi pē ia. Ko homau ʻapi maʻu, kuo teuteu ʻe Sīsū ki ha kakai kuo nau tui pea nau falala ki he ʻAfiona. Hāʻele ā ʻa e maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko eni, ko eni ho kaunanga, fakalea pē ho folofola. Pea fakamaama ke fakahoko ai ʻa e fekau ʻa e ʻAfiona ki ho kakai. Pea ke mau tali ʻa e folofola ko e mataʻikoloa, ke fakalotolahi ʻaki ʻemau moʻui ʻi heʻemau fononga ʻi taimi ki ʻitāniti. Maʻu atu ā kimautolu ki he taloni ho kelesi, fakainu mei he vai ola ʻo e moʻui, fai ai homau fakakakato. ʻI he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi naʻa ke akoʻi ka mau ka lotu pea mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo ʻi langi, ke pehē foki ki māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē ʻoku mou mai. ʻOua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, toʻo ia mei he 31 ʻo e ngaahi Saame, te u lau atu mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 5, hiki ki he 15, pea mo e 16. Saame 31, ʻi he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. ʻEiki, kuo u hūfanga ki he ʻAfiona, ʻoua te ke tuku au ke u mā ʻo taʻengata. Ka ʻi hoʻo totonu ke ke fakahaofi kita. Fakaongo hifo ho fofonga, vave mai ke hamusi kita. Ke ke hoko kiate au ko hoku fale toiʻanga, ko e koto fale taau ke fakahaofi kita. He ko hoku moʻunga mo ʻeku holo ʻa e ʻAfiona, pea te ke tauhi mo taki au koeʻuhi ko ho huafa. Huʻihuʻi au mei he kupenga na, kuo nau tuʻu fufū kia kita. He ko koe ko hoku haoʻanga, ʻoku ou tuku hoku laumālie ki ho nima. Ke ke huhuʻi au, Sihova, ʻa e ʻOtua moʻonia. Veesi 15. Ko hoku ngaahi taimi ʻoku ʻi ho nima, hamusi au mei he nima ʻo hoku ngaahi fili, mo hoku kau fakatanga. Ke fakaulo mai ho fofonga ki hoʻo tamaioʻeiki, fakamoʻui au ʻi hoʻo meesi. ʻĒmeni. He naʻe ʻofa pehē ki māmani ʻa e ʻOtua, ke foaki hono ʻAlo, hono ʻAlo pē taha, ke ʻilonga pē ʻa ia te ne ui kiate ia, ʻe ʻikai te ne ʻaonga, kae moʻui taʻengata. Sīsū ʻemau ʻofa, kiate au angahala. Ka ke loto pē ke fua, pea ke inu hono kona. Ko e folofola ʻe lau mo kitautolu he ʻaho ni ʻoku hā ʻi he Sione vahe 14. ʻA ia te u kamata lau mei he ʻuluaki ki hono 14. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu ʻa homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi, ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai ʻi heʻene fou ʻiate au. Ka ne mou aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻoʻoku, pehē te mou ʻilo, te mou lau ʻiloʻi mo ʻeku Tamai, pea ʻoku mou kamata eni ke ʻilo ʻa ʻene ʻAfio, pea kuo mou mātā ia. Pea lea ʻa Filipe ki ai, ʻEiki, tuku ke mau sio ki he Tamai, pea kuo mau fiemālie leva. Pea lea ʻa Sīsū kiate ia, Kuo futu ʻeku ʻiate kimoutolu, pea kuo teʻeki ai koā ke ke ʻiloʻi au, Filipe? Ko ia kuo ne mātā au, kuo ne mātā e Tamai. Pea fēfē ai hoʻo pehē, Tuku ke mau sio ki he Tamai? ʻIkai ʻoku ke tui ʻoku ou ʻi he Tamai, pea ko e Tamai ʻoku ʻiate au? Ko e ngaahi lea ʻoku ou fai kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u lea ʻaki meiate au, ka ko e Tamai ʻoku ne fai ʻene ngaahi ngāue ʻi heʻene nofoʻia ʻia au. Mou tui kiate au, ko au ʻoku ou ʻi he Tamai, mo e Tamai ʻiate au. Pea ka ʻikai, pea mou tui koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue. Ko au ē, ko au ē, kuo u tala kiate kimoutolu, ko ʻeku ʻalu ki he Tamai, pea ʻilonga ha meʻa te mou kole ʻi hoku hingoa, te u fai ia koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. Neongo pe ko e hā ha meʻa te mou kole meiate au ʻi hoku hingoa, te u fai ia. ʻĒmeni. ʻOku pē tau tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he faifekau, pehē foki ki he sētuata. Kaeʻumaʻā e siasi hono kotoa. Kae ʻatu e tapu makehe ki he ngaahi faʻē hono kotoa pē. Ko e ʻaho eni ʻamoutolu, ka mou neongo pē ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fakataha ki ʻapisiasi, koeʻuhi ko e vailasi kuo tō ki māmani. Ka ʻoku tau lotu pē mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ka ʻoku tau taha pē ʻia Sīsū. ʻAtu eni e talamonū atu ki he ngaahi faʻē hono kotoa pē ʻi he ʻaho ni. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate fiefia pea mo ha ʻaho fiefia ʻi he ʻaho ni. Mālō. Happy Mother's Day, Mom. I'm glad that you're here for me, and I'm glad that you raised me. I love you. Happy Mother's Day, Mom. I hope you have a good day today. I want to thank you for everything you have done for me throughout this year. I love you. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for everything. Thank you for raising us and blessing us and praying over us. And may God bless you throughout these years. Happy Mother's Day, Mom. I thank God for everything you've done. Thank you for watching over us for our whole life. Thank you, just thank you for being a strong woman and watching over us. Ask God to watch over you in your ministry, and God bless you. Bye. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for everything you have done for me and my siblings. Thank you for raising us. on the correct way. Thank you for watching over us always and praying for us daily. We thank you for everything you have done. We can never thank you enough. I ask God to continue to watch over you and to continue to bless you with strength and knowledge, and we love you. I love you, Meleana Saiʻi ʻUluave Melekai, and happy Mother's Day to you, and appreciate all that you women do for us all. I am so thankful to God for you, all your love, all your sacrifices, all your care for me, my brothers, and our little family. We are super, super blessed and grateful to have you. And truly, truly, you are one in a million. So guys, I just wanna say happy Mother's Day to Faki, my mom, and I hope you have a great day and may God bless you. And I just wanna say happy birthday to Kalesita and all the moms at church, to Young, to everybody. Thank you for everything you've done for me, for all of us, for me, Taylor, Stanley, Fao, Joe, Izzy, and Osi. Thank you for the hard work. Thank you for all the sacrifices you made for us. Thank you for being there. I just thank you for being the mother you are. I certainly wouldn't be where I am today without you. Fakamālō atu ki he ngaahi faʻē mo e kotoa pē ngaahi ngāue mo e ʻofa ʻoku fai mai kiate kimautolu, ngaahi akonaki kotoa pē naʻa mou akoʻi kiate kimautolu. Fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻoatu eni e talamonū mo e pōpoaki Sāpate Faʻē ki he faʻē, ʻofa ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia mo fakameʻameʻasia pea. Happy Mother's Day, Neti. Happy Mother's Day, Neti. Hi, Mom. My wife and I love you, Lord. Thank you for everything you've done for me and my little family. Thank you for having me. I love you. And Mom's favorite Bible verse and one of her favorite himi. Bible verse, Saame 23, Ko hoku talo ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. And one of her favorite himi, himi 455, ʻE Sīsū ʻoku ou vakai, hoʻo ʻofa kia au, ko e toki ʻofa ne fungani, taʻelava ke malau, koeʻuhi pē ko au. Happy Mother's Day, Mom. We don't say it enough, but we appreciate everything that you do for us every day. Also, happy Mother's Day to Dr. Reverend Kalesita Tuifua and to all the moms, both here on earth and up in heaven. The jobs that you do, the sacrifices that you make, and most of all, the love that you give. Love to you all, and God bless. To our mom, Veongo. We wanna say thank you and we love you and we thank you for everything you've done for us. Happy Mother's Day. To my mom, Selavalu Tuʻuholoaki, rest in heaven. I wanna thank you. I wanna thank you for the love you shown me and my brothers. I wanna thank you for the lesson you taught me to toughen up and to be the man who I am today. Happy Mother's Day, Mom. We love you and we appreciate everything that you do for us. Love you. Hi, Mom. Just wanted to say Happy Mother's Day to you and also to all the other mothers. Hey, Mom, I love and appreciate you so much. Thank you for all that you've done for me and the boys throughout the years and continue to do for us. Thank you for supporting us through the tough times and the good times, and we love you. Thank you, Mom, for being there when we need you the most. Thank you for putting clothes over our back, a roof over our head, food on the table for us to eat, and yeah, thank you. Thank you, Mom, for always being there for me and, you know, providing me with food and clothes and a roof over my head and always pushing me to do better. We love you, Mom. Happy Mother's Day, especially our mom. We wish you all well and have a great day. Bye! Say love you. Love you, Mom. ʻAmanaki ke fakamanatu ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni, ka ko e Sāpate ʻo e ngaahi faʻē. Ko e fetō pē faingamālie ko eni ke ʻoatu haʻaku pōpoaki ʻofa ki he fefine, ka ko e toa naʻa ne tauhi kimautolu, mau fai ʻo mau aʻusia ʻa e ngaahi tuʻunga moʻui ʻoku mau ʻi ai. We love you so much, and we want to say thank you for everything that you have ever done for us, loving us unconditionally. Happy Mother's Day to all the beautiful moms in our lovely church. Happy Mother's Day. We love you. ʻE ʻOtua ke tāpuakiʻi siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻo ʻoku kei ongo mai, pē. ʻE ʻOtua ke tāpuakiʻi siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻo na ʻoku kei ongo mai pē, ho lakanga ʻoku mahuʻinga taha pē. ʻE ʻOtua ke tāpuakiʻi siʻeku faʻē. Ko e loto pē ke fai ha kiʻi maau ke fakamahuʻinga ʻo e Sāpate Faʻē ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, fakatapu ki he fānau mo e mokopuna ʻo houʻeiki. Fakatapu ki he faifekau, Toketā Kalesita ʻUluʻave Tuifua mo Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu ki he sētuata mo e ngaahi fāmili ʻo Nōuti UMC. Tau fakafetaʻi pē ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻi he tauhi ki heʻetau ngaahi moʻui. Lave monū ai siʻi ngaahi faʻē ʻo Nōuti. Siʻi manatu ʻofa ki siʻetau ngaahi faʻē, siʻenau tōʻonga ʻi he ʻaho kotoa pē. Talu mei heʻetau kei valevale, ʻikai ke nau maʻu ha fiemālie. Ko e fakakakato ʻenau ngafa kotoa pē, ko siʻenau ʻofa hulufau pehē. ʻIkai lava ʻo totongi ʻenau mafasia ē, pea kuo tau hoko ʻo tangata mo fefine. ʻE ngalo ʻafē siʻi faʻē mo ʻene ngaahi ngāue? Fai fatongia pē maʻaku, ʻikai lava ke ʻaʻau. Fai hoku tauhi mo fafanga, talu he fatu mei manava. Tau tuku pē ki he ʻOtua, ke tāpuaki mai mo fakamonūʻia ki siʻi ngaahi faʻē hono kotoa. Talamonū ki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, ke mou maʻu ha nonga mo ha fiemālie. ʻI he ʻaho fakamanatu siʻi ngaahi faʻē, ʻoku hulu atu pea mahuʻinga maʻu pē. Tānaki ʻa e koula mo e siliva, ka ko faʻē ʻoku mahuʻinga taha pē. Tau ako kotoa mei he faʻē ko Mele, ke moʻui fakaʻakiʻakimui maʻu pē. Pea hoko mai ʻa Sīsū ko e ʻAlo Pele, ke ne kilala hake kitaua mei he mate. ʻOfa atu ki he faifekau, Toketā Kalesita ʻUluʻave Tuifua, pehē ki he toulekeleka ʻo e Siasi, Uineti Nikua Tahafe, mo e ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē. ʻOfa ke tau maʻu ha Sāpate Faʻē fonu fiefia mo kelesiʻia. Tuʻa ʻofa atu. Teʻeki ai ke fai ʻeku fai fatongia ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻi heʻene kei tauhi, ko ʻene kei tataki mai ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ni, ʻo tau kau fakataha mo haʻa fafine, ʻi hono fakamanatua ʻa e ngaahi faʻē fitu kotoa pē ʻi māmani, kae ʻumaʻā e potu siasi ʻo Nōuti. ʻOatu eni ʻeku pōpoaki ʻofa atu ki he faifekau, Kalesita Tuifua, ko e faifekau ia ʻo Nōuti. ʻOfa ke ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia mo monūʻia. Fakafetaʻi pē kia Sihova, he ʻoku ne kei foaki mai ʻa e ivi mo e mālohi ʻo ke ʻinasi ai mo e kiʻi fāmili ʻi he kamataʻanga ʻo e Sāpate Faʻē ʻo e 2020. Fakafetaʻi, ko ia ko ʻene kei tuku ivi kiate koe, kae ʻumaʻā ho kiʻi fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ʻe ʻoatu maʻau faifekau, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Fakatauange ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua, ke kei foaki atu ha ivi, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa na. ʻOfa ke ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia ʻapongipongi na, pea mo monūʻia. Pehē foki ʻeku fie kaungā kau fakataha mo e siʻi kaunanga ʻoku tau kei kau fakataha Uineti Tahafe. ʻOku kei kau fakataha mo haʻa fafine ʻo Novuti ʻi he fakamanatua ʻo e Sāpate Faʻē ʻapongipongi na, ka ko e ngaahi faʻē fita kotoa pē ʻi māmani kātoa. ʻOfa ke ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia mo monūʻia. Pehē foki ki he Palesiteni ʻo e kakai fefine, Faʻakitoʻia, ʻoatu e talamonū kiate koe, ʻofa ke ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia. Pehē foki kia Meleane Malakai, he kaifakangaa ʻa Pulotu Palu. ʻA pehē foki kia Veiongo, he kaifakangalo ʻe siʻi faʻē Mele Fīnau, ʻa e ʻumaʻā Tangi. Pehē foki ʻe kaungā kau fakataha, siʻi Tiu, mo siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻo Novuti. Kae pehē foki siʻi kau faʻē ʻoku nau kei iiki, hangē ko Halaevalu, kae pehē foki kia Maʻimoa, kaifakangalo siʻi Telesia Lui, tau kaungā kau ʻi he Sāpate Faʻē mahuʻinga ko eni. Pea neongo kuo mole atu hotau tokotaha, siʻi Sela Tuholoaki, kae fakafetaʻi ngaahi taʻu lahi naʻe fononga ai ʻene ngāue ki he siasi, kae ʻumaʻā ki he fāmili. Fakafetaʻi tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakatauange ke hoko mai ʻa ʻene ui ha taimi ke tau ʻalu fie ʻalu ʻi he lelei pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOatu e pōpoaki ʻofa siʻi kau finemui, siʻi kau talavou, ʻa e ngaahi mātuʻa ʻo e siasi ʻo Novuti, kae ʻumaʻā siʻetau fānau. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia mo monūʻia. ʻOfa ke mou maʻu ha ʻaho fiefia ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ʻe ʻoatu mei he kaunanga ko eni. Ko ʻeku pōpoaki ʻofa pē kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e siasi ʻo Novuti, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Fakamolemoleʻi au kapau ʻoku tō ha taha, ko siʻoku ngataʻanga pē ia. Kae tuku pē muʻa ke u fakahoko ʻa e himi fakaʻosi kuo fakakakato ʻaki he faifekau, ke u lau, koeʻuhi ko e fakamanatua ʻa e Sāpate Faʻē ʻapongipongi na, pea neongo ʻoku ʻikai te tau kau fakataha ʻi Saione, ka tau ʻilo pē ʻoku ope mai pē hono Laumālie ʻo nofoʻia hotau ngaahi loto takitaha. Fakatulou atu. Tuku muʻa ke hanga ʻo tuku atu ʻa e pōpoaki ʻofa ko eni, ke aʻu atu ki he ope ʻo e fakatapu ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau loto. Fakatapu atu ki he ngaahi faʻē, ko e kotoa pē ko e fefine kuo hoko ko e faʻē, tuku muʻa ke lau atu e pōpoaki ko eni. Taki siasi ʻo Novuti, ʻai lahi. ʻAu tia uike mahuʻinga ko eni, lava atu e uike fānau, tau ʻosi eni ki he uike siʻi ngaahi faʻē. Tau manatu mo e ʻofa ki heʻetau ngaahi faʻē naʻa tau tupu mei ai. ʻA pē naʻa tau maʻu uaifi ai mo maʻu husepāniti pea hiki kotoa. Lau ʻa e ʻaposetolo ʻetau ʻofa mei heʻetau tamai mo ʻetau faʻē, ʻo ʻai ko hotau husepāniti mo hotau uaifi. ʻOatu ai e pōpoaki ʻofa ko eni ki he Sāpate Faʻē 2020, ʻe Fineʻeiki Faifekau, Reverend Toketā Kalesita ʻUluaki Tuʻifua, ko ia e faʻē fakalaumālie ʻo e siasi. Faʻē ʻofa lahi atu he ʻEiki, tauange Faifekau ke maʻu ha Sāpate Faʻē fiefia, fonu, kelesiʻia, mo monūʻia, he Sāpate Faʻē 2020. Kae pehē foki ʻoku ʻoatu siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻo Novuti, Palesiteni Kakai Fefine, Pule Lautohi Sāpate, ʻAki Toʻia mo ʻAmeleane Malakai. ʻO kimoutolu siʻi ngaahi faʻē ʻoku ʻikai ke u lau hingoa, ʻoatu e talamonū pea mo e ʻofa lahi atu pē kia ʻUneti, ko Malaea, ko Havaʻi. ʻA e pōpoaki ʻofa siʻi ngaahi faʻē ʻo Novuti mou maʻu Sāpate Faʻē fiefia mo fonu kelesiʻia, ʻe hiki fononga ko e kapu ai ko e ʻofa lahi atu. Mālō Faifekau e tauhi sipi lelei, ʻo aʻusia e ngaahi faʻē ʻa e Sāpate ko eni, ʻo mau fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko ia e pōpoaki ʻofa atu ki he ngaahi faʻē, ʻo leva kau tatau atu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e Sāpate mahuʻinga ko eni. Hapai atu e ngaahi faʻē fita kotoa pē, kuo mau lea ʻaki honau ngaahi hingoa pea mo kinautolu ʻoku ʻikai ke mau manatua. Ke hifo ho tāpuaki ʻo fai tāpuekina kinautolu, pea fakamonūʻia. Tuku ke nau kei maʻu ivi, maʻu kelesi, pea fakaai mei langi na e ngaahi fakaʻamu kotoa pē honau loto mo honau laumālie. ʻAofia mei he fili pea mo e ngaahi faingataʻa fakasino. Pea tuku ke nofoʻia heʻenau moʻui ʻa e ivi ʻo e laumālie, ke fakafoʻou ai kinautolu he ʻaho kotoa pē, ke nau fua ngaahi fatongia ʻi he ʻiloʻilo pau ʻoku kau pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻe fāʻofale ʻiate kinautolu ke nau kei hoko pē ko e ngaahi uaifi fita, ke nau kei hoko pē ko e faʻē ʻofa, pea ke nau kei hoko pē ko e kau sevāniti ʻa e ʻAfiona ʻi he fononga ʻoku fai. Maʻu atu ʻa kinautolu ʻe ʻOtua, pea fai ai hono tauhi. Pea mau kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kimuʻa pea lau ʻa e veesi folofola ki he Sāpate ko eni, ki he Sāpate Faʻē, ʻoku ou ʻoatu ha talamonū ki he ngaahi faʻē kotoa pē ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ko e folofola kuo tuku mai ʻe he faifekau ke u lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni ki he Sāpate Faʻē, ʻa ia ʻUluaki Pita vahe 2, veesi 1 ki he 5. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ko ia mou huhuʻi ʻa e loto kotoa pē, mo e kākā kotoa pē, mo e faʻa mālualoi, mo e faʻa meheka, mo e fakakovi kotoa pē. Pea mou fai ʻo hangē ko e fānau naʻe toki fāʻeleʻi, ʻo mou holi ki he huʻakau fakaloto ʻoku taʻehuʻi, koeʻuhi ke mou tupu ai ke aʻusia ʻa e fakamoʻui pea mo e moʻoni mo e kamata ʻoku sai ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻi hoʻomou ʻunuʻunu ki ai, ʻio, ki he maka moʻui, ʻa ia kuo fakataleʻi ʻe he tangata, ka ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua ko e maka taʻunga fili, ko e maka mahuʻinga, pea ke langa kimoutolu foki ke hoko ko e maka moʻui, mo fale fakalaumālie, ke mou hoko ko e tuʻunga taulaʻeiki ki he feilaulau fakalaumālie ʻoku hōifua ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu. Ko Tonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu kia ʻEtani kae ʻumaʻā Fale Houʻeiki. Tapu kia Putuihuo Vakalahi kae ʻumaʻā Fale Matāpule. Tapu heni ki he tangataʻeiki setuata, Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu ki he tangataʻeiki setuata mālōlō, Tahafe kae ʻumaʻā hono fale. Pea ki he setuata mālōlō, Tuʻipulotu Tuʻuholoaki pea mo e fānau. Tapu heni ki he hoa ʻo e faifekau, Lotu Palu, Palesiteni ʻo e Kakai Fefine, Faaki Toʻia, pehē ki he fineʻeiki toulekeleka ʻo e siasi, Uineti Tahafe, pea pehē ki he siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē ʻo Nouti. Ko e ʻaho eni, tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ko e tāpuaki moʻui kia kimoutolu siʻi ngaahi faʻē. Pea pehē pē ki he ngaahi faʻē kotoa ʻi he teleʻa ʻo e maama, siʻi kakai Tonga, ngaahi faʻē ʻoku tau kau fakataha, tau faʻa feohi ʻi he feituʻulaʻā ko eni. Pea pehē pē foki ki he siʻi ngaahi faʻē kotoa ʻoku mou lava mai he ngaluope ke tau kau fakataha ʻi he malanga fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he Sāpate Faʻē ko eni. Pea mo e ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Tapu heni ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu, Faihiva Viliami Fīnau, kae ʻumaʻā e talēkita Potungāue Ako Fakakalisitiane, Niuafe Tuʻihalamaka, pea pehē ki he siʻi ngaahi tamai kotoa pē. Tapu heni ki he talavou pea mo e finemui, ʻetau fānau, toʻutupu, kae ʻumaʻā e lautohi faka-Sāpate. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae tuku pē maʻaku e faingamālie ko eni, ke fai pē ha malanga fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi faʻē fita ko eni ʻoku tau fakamanatu he ʻaho ko eni. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou laveʻi, ko e tokolahi ʻo kitautolu ʻo hangē ko au, kuo mole ʻa e faʻē naʻe tupu mai ai ki he māmani ko eni, kuo nau hiki atu mei he māmani ko eni ki ʻitāniti. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻetau manatu melie, pea mo ʻetau ʻofa kia kinautolu, tautautefito ki he uike ni, pea mo e ʻaho ni, he ʻoku tau maheni mo ia, ʻetau kau fakataha ʻi he manatua siʻetau ngaahi faʻē naʻa tau hoko ai ki māmani. Ko e fatongia ʻo e faʻē, ko e fatongia ʻoku lahi, ko e fatongia ʻoku mafatukituki, ko e fatongia ki he husepāniti pea mo e fānau. Pea ʻoku tau tui, naʻe ngaohi pē kitautolu ngaahi faʻē ke tau hoko ko e ngaahi faʻē fita ʻi he fāmili. ʻOku ʻi ai ʻa e lea Tonga ʻoku pehē, ko e ʻapi ʻa faʻē, tama tuʻu he faʻē. Ko e fakaʻilonga ia, ko e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ʻoku fou mai ki he loto fale ʻo e fāmili, ka lelei pē ʻa e faʻē, ka tui pea falala ʻOtua ʻa e faʻē, pea hoko ko e faʻē ʻe lelei ki he husepāniti, pea pehē ki he fānau, pea ko e ʻapi ia ʻoku melino, pea maʻumaʻuluta. Pea lau pē ʻa e talanoa ko ia ʻa Palōvēpia ʻa e poto 31 ʻo e vahe veesi 10, ko e uaifi fita ko hai te ne maʻu? He ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ʻi ha maka kula koloa. He falala kiate ia e loto hono husepāniti, pea ko e lelei te ne fai maʻana ʻo ʻikai ko ha kovi. Pea ʻi he konga kimui ʻo e tohi ko ia ʻo e Palōvepi, ʻi he veesi 28 aʻu ki he 31, ʻoku tuʻu ʻa e fānau ʻo fai hono fakahikihikiʻi mo fakalāngilangiʻi, pea fakafetaʻi ki ai ʻa e ngaahi husepāniti. Pea ko e matamata lelei ʻe ʻauha ia, pea ko e hoihoifua ʻoku hāhāmolofia. Ka ko e faʻē pea mo e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko ia ʻoku fakamālōʻia. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni, ke tau fakamālōʻia ʻetau ngaahi faʻē. Pea ʻoku ou kau fakataha pea mo e tangataʻeiki sētuata pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi, siʻi ngaahi faʻē, Lotu Palu kae ʻumaʻā Uineti, Faʻaki, Toʻia, kae toenga ngaahi faʻē fita ʻo Nouti. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko e ʻaho pē eni ke tau fakamālōʻia ʻa e ikuna e hala fononga kuo tau fononga mai ai. Pea aʻu mai ki he taimi ko eni, kuo tō mai ai ʻa e mahaki fakaʻauha. Ko e hā ha loto ha faʻē ʻe kei maʻu nonga, ʻe maʻu fiemālie ʻi he mamata ki he faingataʻa, pea mo e haʻahaʻa ke fakahaofi ʻene kiʻi fānau pea mo hono fāmili naʻa faifai ʻoku uesia he mahaki. Pea ko e ʻaho ia ko eni, ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi, ko e manatu melie ki he fofonga ʻofa ʻetau ngaahi faʻē, pea mo e fakamālō kiate kimoutolu. Pea ko e kiʻi poupou nounou ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku toʻo pē ia mei he Kosipeli naʻe lau ʻe Uineti, Sione vahe 14, veesi 1 ki he veesi 14. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke tō ʻa e fakamamafa pea ko e veesi malanga ʻo e ʻaho ni, ʻi he veesi ʻuluaki, ʻa e lea naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, pea tui pīkitai foki kiate au. Veesi malanga ia, ko e kaveinga, ko e tui ʻa e faʻē fita. Ko e tui ʻa e faʻē fita. Ke tau lotu. Hangai fofonga mai ʻe ʻOtua ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Mau kole ʻe ʻOtua ke fakaʻatā homau loto, ke mau tali hoʻo fekau. Fakaongo homau telinga, ke mau fanongoa ʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea tuku hoʻo folofola ko e kāpasa pea mo e tūhulu kia kimautolu. Fakahoko pē hoʻo fekau ʻi hoʻo sevāniti, pea tuku ke mau kei maʻu ivi, maʻu kelesi, ke fai ho finangalo, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kaveinga, ko e ivi ʻo e tui ʻa e faʻē fita. Veesi malanga, Sione vahe 14 veesi ʻuluaki. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui ki he ʻOtua, pea tui kiate au foki. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū, pe ko e folofola naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, lolotonga eni ʻenau ʻi he loki ʻi ʻolunga, ʻosi ia ʻa ʻenau Pāsova, pea hanga ai ʻe Sīsū ʻo toʻo ʻa e pēsoni vai pea mo e taueli ʻo fufulu e vaʻe e kau ako, ke fakahaaʻi ko e sevāniti ia. Hili ko ia pea ne pakipaki mai mo ʻene kau ako, pea ne hanga ʻo fakamahino ai kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻi heʻene kau ako te ne fakafisingaʻi ia. Pea naʻe mahino pē ia ʻi heʻene toʻo ʻa e mā ʻo unu ki he ipu, pea ne ʻave kia Siutasi. Ka lolotonga ʻene fufulu e vaʻe e kau ako, naʻe tala ʻe Pita ia ʻoku ʻikai ke loto ia ke hoko mai ʻa Sīsū ʻo fufulu hono vaʻe. Pea hanga ai ʻe Sīsū ʻo akonaki kia Pita, kapau ʻe ʻikai ke ke tali ke u hanga ʻo fufulu ho vaʻe, tā ʻoku ʻikai ke ke kau pea mo au. Pea ke fakamahino ko e hifo mai ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke hifo mai ia ke hoko ʻo maʻu sevāniti. Ka naʻa ne hoko ko e sevāniti. Pea ko hotau tala ia, ko e ngaahi faʻē kotoa pē, ko ʻenau moʻui ʻoku moʻui fakasevāniti. He ko ʻetau fononga atu ki ha ngaahi ʻapi, ʻe meʻa pē tangataʻeiki, pea ko e fānau ʻoku nau ʻi ai pē, ka ʻoku te mamata maʻu pē ko e faʻē ʻoku fakamaau ʻa e loto fale, ʻoku talitali ʻa e fononga, ʻoku ʻi peito ki he hapai, pea mo e hā fua e ngaahi fatongia ʻi he fale, pea mo e ʻapi. Tau mamata pē ko e faʻē ʻoku ne fai ʻa e fatongia ko ia. Pea tā neʻineʻi hanga he kiʻi taʻahine ko eni, ko Anna Jarvis, ʻi he pekia ʻa ʻene faʻē, pea mo ʻene nofo pē ʻo misi heʻene faʻē, pea mo ʻene manatu melie mo ʻene ʻofa ki ai, pea ko e ʻaho ʻa hono putu, naʻa ne tufa ki he kakai kotoa pē ʻa e kiʻi matalaʻi ʻakau, hangē ko e carnation. Pea hili ko ia pea ne fakakaukau ʻi heʻene ʻofa ki heʻene faʻē, mo ʻene manatu melie ki he ngaahi fatongia naʻa ne fai, naʻa ne fai ai ʻa e petition pea mo kole ki he puleʻanga, ke ʻi ai muʻa ha polokalama pe ko ha ʻaho makehe ke fokotuʻu ke fakaʻilonga ia ko e ʻaho ia ʻo e ngaahi faʻē ʻi ʻAmelika ni. Pea pehē naʻe tali ia ʻe he palesiteni ko eni ko Wilson, pea fokotuʻu ai ʻa e Sāpate 2 ʻo Mē, pea ko e meimei ko e taʻu eni ʻe 100 tupu, ʻa e hoko ʻa e Sāpate 2 kotoa pē ʻo Mē, ke tau fakamanatu ai he ngaahi falelotu pea mo māmani, pea mo ʻAmelika ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi faʻē. Pea foki ki he talanoa ʻo e ʻaho ni, pea hili pē ʻa e pakipaki mā pea mo ʻene kau ako, pea ne fakahā ai kia Pita, teʻeki ke ʻuʻua tuʻo tolu ʻa e moa kuo ke fakafisingaʻi au. Pea neongo ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe ʻikai ke mahino ia ki he kau ako, ka naʻe puke ʻe Sīsū ʻa e faingamālie ke fakalotolahi pea akonekina, pea fai ai ʻene talatalaifale mo ʻene tukutuku laumeʻa fakaʻosi, he kuo hoko mai hono taimi ke kalusefai ia. Pea ko e taha ʻo e talanoa naʻe fai kimuʻa pea aʻu mai ki he vahe 14, ʻa ʻene tala kiate kinautolu ʻa e fekau foʻou, ke mou feʻofoʻofani, ke mou nofo melino. He ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu, ko hoʻomou feʻofoʻofani. Fakamālō lahi atu ngaahi faʻē. Fai mai ʻetau fononga, pea ʻetau nofo melino pea mo e fiefia, he taimi kotoa pē ʻoku tau fakataha mai ai ki hotau kiʻi falelotu, ke fai ai ʻetau ngaahi maʻunga kelesi, mo ʻetau ngaahi feohi fakasiasi. ʻA e māfana pea mo e kelesi pea mo e fiefia. Koeʻuhi ko e tupu mei ia, mei he faʻē. ʻA e ngaahi akonaki, ʻa e ngaahi feohi. He ʻoku ou tui ʻe talaloto mai ʻa e ngaahi tamai, ko ʻene tokanga, ko ʻene tokatāmaki pē, pea ha meʻa ʻoku loto mamahi ai ʻa e faʻē, ko e efiafi ia ʻe ʻikai ke melino, pea ko e efiafi ia, hangē ʻoku nau ongoʻi ʻoku ʻikai ke nau fiefia. He ʻoku ʻi ai e faʻahinga moʻui, pea mo e faʻahinga ivi, pea mo e mafai ʻo e faʻē. Hono leʻo, ʻa ʻene lea mo ʻene talanoa, ʻa ʻene fakafōtunga, ʻoku ne hanga ʻo fusiakiʻi mai ʻa e melino, pea mo e fiefia, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ai, pea mahalo ko e ʻuhinga ia ʻo e lea Tonga, ko e ʻapi ʻa faʻē. Pea ko ia ʻa e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi faʻē, ko kinautolu ʻoku nau fakatoka ʻa e nonga, pea mo e melino, pea mo e feʻofoʻofani. Pea ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, mou feʻofoʻofani. Pea hili pē ko ia, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai ai ʻa e akonaki ko eni. Vahe 14, kamata pē veesi ʻuluaki ko ʻetau veesi malanga. ʻOua naʻa mou loto moʻua pe puputuʻu. Tui ki he Tamai, pea tui foki kiate au. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ʻa e loto mamahi, ʻa e faingataʻaʻia, manavahē pea mo ilifia ʻa e kau ako. ʻI heʻenau fanongo ki heʻene fakafōtunga pea mo ʻene talanoa, ʻoku ʻamanaki ke mavahe atu ia. Pea ko ʻene tala ia naʻe fai kiate kinautolu. Pea ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakafetaʻi, he ʻoku hoko mai ʻa e kosipeli ke fakanonga kiate kitautolu, ʻikai he ngaahi faʻē pē, ka ʻi he ngaahi loto fale ʻo e siasi, he ʻoku tau fononga atu he fuʻu mahaki faingataʻa ko eni, pea mo ko ia ʻoku ne tali ʻa Sīsū, ko e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui, pea maʻu ʻa Sīsū ʻi he loto, ʻo ke tali ia, ko e pule ʻiate koe. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū he māmani ko eni, veesi 12, ko au ē, ko au ē ʻoku tala atu. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ou fai, ʻio, te ke lava noa pē ʻe koe ʻo fai ʻa e ngaahi ngāue ko ia, pea ʻe toe hulu atu ia. Ko e meʻa ange ki ai, ko e ivi ʻo e tui ʻetau ngaahi faʻē, naʻe fai hono tauhi kitautolu, pea fai hono akonekina, pea fai hono tūkuingata ʻi he fakahinohino e folofola. Ko e ngaahi ngāue ko ia, kuo tuku mai ia kiate koe pea mo au. Pea ko e tokolahi ʻotautolu, ko ʻetau hoko eni ko e ngaahi faʻē. Pea ko e manatu melie ʻo e ʻaho ko eni, ke tau fakahoko e ngaahi ngāue naʻe fai heʻetau ngaahi faʻē, ʻo hangē ko e tala ʻoku fai ʻe Sīsū he veesi 12 mo e 13. ʻI hoʻo tui kiate au, pea tui ki heʻeku Tamai, pea ke maʻu au ʻo ke ʻilo ko au ʻa e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. Te ke toe lava koe ʻo fai ha ngaahi ngāue lelei, ʻo laka hake ia he ngaahi ngāue kuo tau mamata ai ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fakalotolahi ia naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako, pea ko e fakaʻamu pē siasi, ko e ivi pea mo e tui pea mo e lotu ʻetau ngaahi faʻē, pea mo e ngaahi ngāue naʻa nau fai maʻa kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Hoko muʻa ia ko e mataʻikoloa ke fai ʻaki ʻetau lotu pea mo ʻetau ngāue, pea mo ʻetau tui kia Sīsū, pea tala atu, ko e ʻapi ia ʻa e melino pea feʻofoʻofani, pea ko e loto fale ko ia ʻoku fonu ai ʻa e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi, pea ʻoku fai tāpuekina kinautolu. ʻIo, ʻoua naʻa mou loto moʻua. Tui ki he ʻOtua, tui kia Sīsū. Naʻa ne pekia pea ne toetuʻu. Ko ia e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ha toe fou ki he ʻOtua, ka kuo pau ke fou ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ha toe moʻoni ia he māmani ko eni, ka ko Sīsū Kalaisi pea mo ʻene folofola. Pea ko e moʻui, te ke maʻu ʻa e moʻui pea maʻu ʻo lahi ʻaupito ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻa ne foaki ʻene moʻui ka tau moʻui ai. ʻOfa atu siʻi ngaahi faʻē kotoa pē. Ko hoʻo tui, pea mo hoʻo falala ʻOtua, pea mo hoʻo faʻa lotu, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e tāpuaki ki ho loto fale. Pea ʻoku ʻikai ko e fakasiʻisiʻi ki he ngaahi tamai, ka ko ia ko e ʻaho ʻo e ngaahi faʻē. Ko ʻetau meʻa pē ʻe fai ngaahi faʻē, ko ʻetau lotu, pea tau falala, pea tau tui ki he ʻOtua. Pea tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻetau moʻui. Pea ʻe hoko e ʻapi ko ia ʻo hangē ko e hiva ʻa e fānau. Ko e ʻapi fiefia, ko e ʻapi ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e ʻapi ʻoku melino, ko e ʻapi ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi. Ko e ʻapi ia ʻoku lata ki ai ʻa Sīsū. Kaveinga, ko e ivi, pea mo e tui, pea mo e lotu ʻa e faʻē fita. Ko e melinoʻanga ia ʻo e fāmili. Ka kuo pau ke tau tui ki he ʻOtua, tui kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa heʻetau hala fononga ʻoku fai. ʻOfa atu ngaahi faʻē, pea pehē ngaahi fāmili ʻo e siasi. Fakatauange ke hoko ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni ke fai tāpuekina kimoutolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e lava ia ʻo ʻetau malanga. Fakamālō lahi atu, lava ʻo ʻetau malanga Sāpate Faʻē ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole atu ki he ngaahi fāmili, tau kau fakataha pē ʻi heʻetau lotu hūfia ʻo e ngaahi fāmili, pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ha taha, ʻoku ʻatā pē ke telefoni mai, pe fetuʻutaki mai. ʻOku ou puke faingamālie ko eni ke fakamālō lahi atu siʻi ngaahi fāmili naʻe ʻafea ange hoku loto fale he uike ni, pea mo e ʻofa, pea mo e hapai, ko ia ko e fakamanatu e Sāpate Faʻē ko eni, ʻoku ʻatā e fakamālō lahi ki he Setuata Mālōlō, Vautahafe Kaʻumaʻau ʻInete, pea mo e feilaulau lahi naʻe aʻu ange ʻi he Sāpate, ʻi he ʻaneafi ki hoku loto fale. Pea pehē foki ki he hoa faifekau, Lotu Palu Kaʻumaʻau Fānau, mālō e toe fakavahevahe ange ʻa e Sāpate Faʻē, ʻa e hoa faifekau, kia Vuki pea mo Teivi. Pea pehē kia kimoutolu ngaahi loto fale kotoa pē siasi. Hoʻomou lotu, ʻoku aʻu ange kiate au pea mo e fāmili, pea maʻu ivi ai ke fakahoko ʻa e fatongia. Tau kei kau fakataha pē ʻi he lotua ʻa e fāmili ʻo e Setuata Mālōlō, Tuʻipulotu, kae ʻumaʻā e fānau. ʻOku tui ko e faingataʻa eni kia kinautolu, ko e mole ʻa e faʻē. Ka ʻoku tau tui fakapapau, hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ʻi hoʻo tui ki he falala ʻOtua, fakanonga pē koe pea mo ho fāmili. Pehē foki ʻetau lotua Viliami Fīnau, ʻa ia ko e fakahoko mai ʻe Mele Fīnau, ʻoku kiʻi faingataʻaʻia fakasino, ka ʻoku lelei pē, ʻalu pē ke sivi ki he toketā, fakataha mai pē ki ʻapi lotua pē Viliami Fīnau. Lotua atu ʻa ʻetau fānau, ke nau kei maʻu pē ha fiemālie mo ha nonga, ka mo ha poto, mo ha maama ke fakahoko ʻaki ʻenau ngaahi homework ʻi honau ngaahi ʻapi. Ko e moʻoni ʻe ʻikai ke tau toe foki ʻa e fānau ki he ako, ʻi he toenga ʻo e taʻu fakaako ko eni, ko ʻetau tali pē eni ke nau toki foki ʻi ʻAokosi. Ko e taimi ko eni ʻoku mou ʻi ʻapi ai, fakakakato pē ai ngaahi homework. Ka tau lotua ʻetau fānau mo e toʻutupu, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e siasi. Pea ko ia fakamālō, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ka tau kau fakataha ʻi he himi tuku, pea tau kelesi. Mālō. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻōfana, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa. Ke tau fakaʻosi, siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē ʻo Nouti. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fakatauange pē tau maʻu ha Sāpate Faʻē fonu kelesiʻia mo mohu tāpuekina. ʻOua te mou loto moʻua, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Ko ia pē hotau Fakamoʻui. Ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Pea ko e kelesi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻi he siasi pea mo kimautolu hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.